Peb mus thaij peb zaj nkauj los yog thaij nees na, hnub no peb caij lub tsheb maum npua no mus na. Tseem nyuam qhuav ua txom txom nyem tsis tau muaj tsheb ces caij tsheb maum npua xwb na. Caij tsheb uas tsheb poog paj xwb na. Ntuj tu nag ces peb tawm tuaj mus. Peb caij lub tsheb no mus na. Tsoom phooj ywg sawv daws na, leej twg nyiam, nyiam nrog peb ua thiab no los tuaj na, tuaj peb mus na, nrog peb mus ua thiab sawv daws mus coob coob thiaj lom zem na. Ntawm koj lawv coj ze zaum ntawm koj lawm, nce tsheb maum npua na. Tus xwm fawm yog tus nas loob yog tus xwm fawm hnub no. Pais, pais. Peb txoj kev ces mus no, peb caij lub tsheb no ntag na. Txom txom nyem tsis tau muaj tsheb loj, nyuam qhuav ua tsis tau muaj tsheb loj na. Ces caij tsheb uas ob tog maum npua poog paj na. Tav no yog thwb li vauj thaum tshiab. Peb caij tsheb li vauj tawm tshiab xwb os hluas nkauj. Ntxhab tas tas, nqis hav qhov no haus xwb na. Nkos tiag tiag. Tuaj txog no caij tsheb maum npua tuaj tso puag pem. Tsheb uas tsheb li vauj lub tshiab na, Fortuner lub tshiab. Cov Fortuner no ces nce toj nqis hav, nce roob nce hav lawm, tuaj txog no lawv tseem caw ntses no thiab. Mas nyuam qhuav los nag tu mas ub, tom roob hauv pes ntsuab xiab zoo nkauj tshaj plaws. Roob hauv pes ces zoo nkauj tiag tiag, lub no yog lub pob tsuas Pham Phaj na. Lub pob tsuas no mus tom ntej. Noob koj tus phub tiv tas tsw leej na noob. Nqis kiag hauv xwb mas. Mus lub puag tom koj los, mus lub tsev puag tom koj los. Tsoom phooj ywg sawv daws na, leej twg xav ua thiab leej twg ho nyiam lom zem no los tuaj nrog peb lom zem na. Tuaj nrog peb ua ne, nyob rau lub zos uas Pham Mib Phaj nyob rau sab Npaum Lis Kham Xais, rau roob hauv pes zoo nkauj kawg, tseem muaj tej tub ntxhais mos tub ntxhais hluas los kuj zoo nkauj zoo nraug. Tuaj ua si lom zem, tuaj xaiv txij xaiv nkawm nrhiav hluas nkauj los yeej tau na, tuaj xaiv niam tsev mus raj mus sib kho yus lub neej los yeej tau, ho tuaj saib tuaj xyuas toj roob hauv pes ncig teb ncig chaw los yeej zoo nkauj tas zaj tas zog li na. Tsoom phooj ywg nawb, tuaj nawb, leej twg ho nyiam no ho tuaj. Hnub no peb mus ua peb daim neem hnub no txog rau ntua, ua rau nram hav nplej na. Ces daim neem no muaj lub npe hais tias tseem nco txog wb txoj kev hlub no na. Rov qab suab lwg coj peb mus saib na, tshwm rau hauv tus YouTube Neej Pem Suav channel na. Ntuj los nag tiag tiag. thaij nas twb tsis tau tiav twb rov qab los nkaus nag dua. Sab txav nyias ib nyias zaws ntawd twb tu ncej. Ntuj los nag ces los nkaus nag, ces los nag txog puag tim, tim no ne, ces tuaj ua ib tag su no tsis tau li ib yam dab tsi. Tseem los nkaus lub tsev liaj no. Tso rau ib tug. Yog kawg tiag os. Nyob zoo li. Hnub no puas sab thiab os? Es puas lom zem os? Lwm zaus puas tuaj os? Txhais tau tias tsis tau sab tsis xav tuaj ntxiv. Ntuj los nag ces sib tw dhia nkaus tas zaj tas zog xwb. Pheej ces pheej thiab no es nkawd ces nkaus tas. Ib sij dhia los nkaus nag li ho, yog no cus ces zaum tib pob khu saib xov tooj xwb. Yog no yog yawg Tuam Xuaj na, koob, koob thib ob. Yog no yog peb daim movie yog npawg Kaum Qaij, npawg Kaum Kaij yog no. Yog npawg Kaum Kaij txuj ci kib qi ya no. Npaj siab na, npaj siab saib peb tus npawg Kaum Kaij daim nam uas txuj ci kib qi ya yuav tawm sai tom ntej no na. Yuav tawm sai tom ntej no na, npaj siab peb mus saib. Ho kuv ces yog kuv ua yawg npawg uas Tsib Choj, yuav luag txwm ib lag. Tsis choj nyiaj, tsis choj yeeb, yuav luag nto ib lag. Lag ntau tshaj choj yog, choj ntau tshaj lag os. Tsib feeb, yog tsib feeb, tsis tau txwm ib lag thiab, muaj tsib feeb xwb. Wb yuav tawm daim nam uas txuj ci kib qi ya thiab uas tsis ni ua nqaij qaib hauv quav nyab na. Npaj siab saib na, tseem tsis tau tawm, tseem pib thaij, hnub no peb tuaj thaij na. Nej xav paub tias txuj ci kib qi ya zoo li cas ces npaj siab mus saib na, nyob hauv tus neeg pem suab tsis nyob na. Rov qab los mus nce peb lub tsheb uas Fortuner na, peb lub tsheb Fortuner tawm tshiab, nce roob nce hav tsheb no. Cov tsheb no yog lub tsheb no zoo tshaj plaws na, nej uas peb npaum li kas thauj ntoo yas thauj nplej thauj taws puag pem tej roob siab npaum li kas thauj tag nrho na, leej twg xav uas xum cais los kuj tuaj uas tiv tauj peb tau, peb lub tsheb no thauj nej nce toj nqis hav tau tag nrho. Los na, peb lub tsheb Liv Vauj los. Tus nav hoob tsev. Muaj ob tug, tus nam kawg nkaus tseem nyob kawg. Noj mov qhuav na. Tsis muaj tsis noj tseem nyuam qhuav ua ces noj mov qhuav xwb. Pab saib pab tiv tas kom peb ho tau nqaij noj na. Thiab tseem caij tsheb uas luv xij xwb, pab saib kom tau tsheb li kauj caij xwb. Txawm nej tsis tau noj los tsuas yog nej ntsia xwb ces tau peb siab lawm.